Esenza intetho ephambili kule ndlu, uOscar Mabuyane umemelele kwindlu yenkosi ukuba isombulule amabango obukhosi athe gqolo ukwenziwa kwiofisi yakhe. Uthi oku kubatyabula izigidi zemali bekufanele ukuba zisetyenziswa kuphuhliso lweenkokheli zemveli. I'm concerned by the increase in the number of traditional leadership claims and dispute logged in the office of the Premier, although the investigative committee is attending to those cases. Ininzi la mali siyichitha kulaa committee ebekufanele uba asiyichithi xa sithi imali asinayo mhlawumbi besinoyisa kwenye indawo songeze imali ebheka ngasebukhosini kwezinye izinto. Sichitha ii-millions ngokuna siphandana namabango enziwayo axakileyo. uMabuyane ukuthethe oku kanye xa iinkokheli zamaKhoisan zihleli ngaphandle kwamasango endlu yenkosi. Ezi nkokheli zithi ingumnqa into yokuba zibandakanye xa kubhalwa igama lale ndlu, kodwa kungabi njalo xa kuthathwa izigqibo. Inkosi uNakam Ines uthi bafuna ukuba yinxalenye yale ndlu kwanezigqibo ezithathwayo ngesizwe sabo. The house says Eastern Cape House of Traditional and Khoi and San leaders. But there are no Khoi and San leaders inside. They are part and parcel of decision making. So does that mean that there is a house for us without us? How can you discuss us in our absence, but we are here? Usihlalo wendlu yenkosi ephondweni uNkosi Mpumalanga Gwadiso uthi ngenxa yokungaboni ngasonye kweenkosi zamaKhoisan kunzima ukusebenzisana nazo. Sithi xa simeme lo kuvelo wangaphaya athi nimmeme ngantoni loa. Sithi xa simeme lo kuvelo wangaphaya athi nimmeme, bayalwa bodwa bakafumanani kule nto bayifunayo. Ngoko ke thina as a house sikwiposition e-awkward. Khoi and San sathatha isigqibo ngokwendlu into bana masime ukubamema officially, singabachasanga uba bangeza individually. uNkosi uGwadiso uthi balinde isigqibo esiphuma kwikomishoni ephanda amabango esizwe samaKhoisan ukuze bakwazi ukuqhubela phambili bazibandakanye iinkosi zawo kwiinkqubo zale ndlu. Ndingoyamkela Mtshiyo, kwiindaba ze-MPK eBhisho.